Kardom, neli Run Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arju. KSA Chinthong Head Branch atum penta ingdeng 52 Annual General Conference ningkan isi ameipi along kachetongdunji aphan bar tanglo. KSA Central Committee pen kepathikpon ningkan isi ameipi Dokmoka Tekelangjun Rongkangtui aklam along nithom apharman Annual General Conference kebipon along kepaledunji aphan KSA Chinthong Head Branch ameiphu Khorsing Rongpi, kongchunbang Sing Ronghang atum pen jalinponsi Chinthong Head Branch keparlo kadokave Sub Branch 12 along KSA klemdam rapet akorte ingjir atum kadokave bang 45 atum nangbar tanglo. Sonsi pini alanglitum vangbom ahut Amtereng ahithi along pherangke atum sitame chetongdun pen birta endun. Laso along Chinthong KSA Head Branch ameiphu Khorsing Rongpi ahin pen nangkethandun atengke pining labangso ingdeng 52 Annual General Conference kebipon aningkan abangke kilik kachepatepon sitame do. Lasi Central Committee alamtoi ateng pensi nelitum sitame chethikponlo. Bonsitame isi abangke dihin anatthu kadure kethepik ajok ko-an ma armu aphai kachetongdun nangji abangke un-edetlo. Sitame nelitum Chinthong Head Branch penta kadokave bang 45 arat abangke chetongdun pen alir alon pidunpo pusi nangpachinidun. Amri pen Hemari Bongrung report, Karbi Anglong News. Media korte teman choro la, nelitum aphan lapu abar senang pi mate nelitum ning kehang pen kaningje alam pusi mena pachethak ko. Lasi nelitum pini Chinthong mate Chinthong Head Branch pen nelitum chebar bom, lapen head nelitum, nelitum president ningje lo, nelitum pasabar lo. Lapen nelitum pusitame dak pen Karbi Lo Charli Asong pusitame ansosi Chinthong penta pachethang nang mate itum Chinthong pusitame Karbi akhei mang kachinghon padu nang si kemang pen pensi nelitum pini labangso ningkan isi ameipi along sitame kachetongdunji mate bapon. Nelitum labangso ningkan isi ameipi along nelitum pini niphai phli arni pangchengpo, niphai pho, niphai throk ansi nelitum jutji. Labangso niphai throk arni si nelitum election mate laso abang si nelitum chevang thulong. Nelitum labangso ajai mek mane enike kilik aningkan penang apot nelitum komat ma kehai kerem la tinidet. Laso asai abang si nelitum mane important non abangke. Nini apharman ma arnisi? Nithom apharman. Nithom apharman de. Kalang. Choklo. Borjan Development Committee puthot body kesengthu Borjan ahavar along kacheraikom thipji aphan anparta angtan pen longle phelang kepanahok-et atum aphan kachelang charidunji along Borjan Development Committee atum ingtangrak pen saideng ponpo. Jangmi niphai kethom arni anerlo porphai 2 apor malom PWD IBS ahem along Borjan Development Committee thihek pen BDC atum pen body keseng mate bangphu kimi kachepek amei pedopon. Borjan Development Committee kesengpon along Philip Teron, BDC Chief Advisor, meiphu Chris Rongphar, dun meiphu Khoya Engleng, dun meiphu Horbong Kathar, dun meiphu Kaman Tisso, Chandra Timung, kongchunbang Harsing Tisso, rapchunbang Mongol Kro, rapchunbang Joyras Rongpi, rapchunbang Rohini Bey, rapchunbang Indrajit Kathar, sahem chunbang Chandra Engleng, sahem chunbang Horthe Kathar, pachethang chunbang Kolomsing, dihin chunbang members pen pen bang 20 abangphu amen chethap ponlo. Borjan Development Committee jasemet keseng nangkok lake lakhai 21 Borjan MAC constituency ke Nagaland State pen kachekoi not border, laso apot local kali atum longle mafia nangkeklem meme henono dak kedovet Borjan asor aphan anongno nangkejo abangke ington nangpo. Lasi non penke Borjan Development Committee atum pen sodak pen longle protection amen pen longle kejor arat along chedondun thekthe lapen langchari pangthekdun pame pen sodak pen ingsai nangkokpo pusi lamthe pachinipon. Kardom, pini kechengsi nanglitum media bitung atum aphan chorolo, dak nelitum nangkepha ateng pen vang apot. Lalo athepi abangke pini nelitum Borjan Development Committee 2016 ahut nelitum keseng do, laso committee ako pini nelitum immediate body reshuffle kakori aphansi nelitum dak kachetong, non tang-etlo, body reshuffle kori-etlo, committee ke la non nelitum henlo. Lapen committee a-list abangke mo nanglitum aphan nangpipo neli. Labangso committee pen nanglitum la Borjan ahavar aphan kopilo sai kedeng ponji do? Lalo non Borjan ahomusti abangke isi pen langdamlo pote state pen kachedai dokok ajoine dak abang isi hini bang inut banghini atum kam nangkachoklem abang chelangno dak asonsi theklong. Alam abang asonlo je hala border along longle nangkaprotection amen pen ne longle kejor nai nai atum ta dak mane amen ke longle nangkaprotect seta kali latum longle kachojor aphansi vangrong. Lahai atum aphan nelitum chini pakka. Lahai atum dak nelitum Borjan asor aphan nanglangrop. Lahai atum lahai nangkeklem abang nelitum chechakche, lasi non nelitum la committee abang pini la reshuffle seraklo lapen penap pen amat nelitum laso asai angdeng klemphitpo, lahai kapangthekdunji je komat masi dak longle protection amen pen la longle amafia nangklem nelitum lahai kenepji, lahai abang nelitum langdunji lapen khangdunji pu laso aphansi nelitum so committee abangke first non keklemji abang lalo. Mir Biri Tuition Center ningkan isi kechok mesen pen katalon pon. Nijang Karbi Anglong Vothatlangso Town Committee along kedo Chinthong Rong Karbi Rongphar arong along kedamtang ningkan 2024 Jangmi achiklo niphai kethom arni pen ingpu ponsi pining an ningkan isi nangchok tanglo. Sonsi bangso tuition center along ke-ongdung osomar atum pacharlidunsi angthek tame kedamtang exam ahut setame result mesen pusi birta longpon. Pini bangso ajaimek along aluhi aman pen ex VDC chairman Chinthong constituency Khorsing Singnar, CYDC amaiphu Asot Hanse, pherangke klembangphu Khorsing Teron, Vothatlangso KCS member Raju Hanse pen chenglok api apo rong asor lapen kacharli klimsomar atum chetongdunsi mei mesen pen pachun pon longlo. Lasi kacharliji aning kehang aklimsomar atum aphan labangso achiklo mate April achiklo chiklo ejon aphan akejoi pensi bangso Mir Biri Tuition Center along lo than ponpo pusi nelitum apherangke athengno Ripsing Hanse, Mir Biri Tuition Center manager pen nangthan nangpachinidun. Labangso tuition center along jasemet pet class nursery pen class 8 an kethan ponji avarsai do lapen all subject ta than ponpo pusi nangpachinidun. Vothatlangso pen Khoya Tisso, Karbi Anglong News. Lasi pini ladak Mir Biri Tuition Center pu ladak Baithalangso a-reserve angkang along alangli akehai Rupsing Hanse alangli kachopaduk pensi labangso Mir Biri Tuition Center chuneng 2024 pen ladak biponlo. Lasi pini an abangke ningkan isi keplenglo. Lasi pini foundation day talon ponlo. Lasi alangli chuneng ningkan setame free coaching setame 45 days pi pensi labangso Mir Biri Tuition Center chengponlo. Lasi penang lethot setame ningkan isi kechok arni pensi alangli ako pini paklangponlo je la April achiklo abangke penang setame Mir Biri Tuition Center along free coaching piponpo pusi alangli ahin pen pini pangdak ponthulo. Lasi lapuson avarsai rat aphan kepipon abangke alangliphan Rupsing Hanse akehai aphan setame choro parpiklo lapen ladak labangso ahavar la Tukong Kangsek a-reserve pusi pulo ladak. Laso area arat atum setame abangphutin setame ladak osomar kapacharlidunpetji aphansi nelitum ahin pen choningri pidunlo. Tangte la free coaching kipi pu alam aputhak pini form anam lason anam kipi nangji lason do ma? Oh, alangli teacher lo mate Rupsing Hanse akehai ahin pen kapachini alamthe abangke form anam abang 50 lapen la registration anam abangke 110 pusi pu, 110 rupees si alangli ahin pen enpon chotpo labangke. Samson Teron pen pherangke amei ingni ponsi MLA Rupsing Teron aphan lamthe karbok pon. West Karbi Anglong, Kolonga Samson Teron amethang school along Jangmi achiklo niphai phli arni Samson Teron pen pherangke amei ingni ponsi MLA Rupsing Teron aphan ason ason alamthe arbok pon. Samson Teron pen tongsekot pen pherangke amei ingni pon nangkok alamthe ke lapu henlo. Kedamtang Jangmi achiklo niphai hini arni Hamren rongsopi along KRA atum pen jaimek kebi pon MLA Rupsing Teron pen lamthe kejai pon kechokche lake KSK keklembangphu atum school si ingpu rongpo pu pen kangnek choi KSA keklem atum ta nonke school ingpu pensi lo thanbang asaisi choklem ronglo lapen ke ajahak KSA atum ke pusi jutjoipo pusi ingnek ponchoi-i lo, laso aputhaksi lamvoi piponlo. Alangli inut MLA a-ot pulote KSA atum lo kacharli klimsomar atum aphan aphrang keja ponji aphan school lo thanbang asai le klem pusitame alangli kopisi kangnek dunchoi nangpo. Labangso kangnek choi aputhak diya chohang vek nangji pusi Samson Teron pen MLA Rupsing Teron aphan lamthe paklangpon. Samson Teron pen MLA Rupsing Teron aphan lamthe karbok ponthu ke lake alangli kethek-o MLA pute ningkan ingkoi sose arleng kethe chodet aphi ta pisi amethang ahem kedam atovar cheselam thekthedetlo. Lapen ke Vothatlangso pen ha Khanduli an non Assam Mala atovarpi kepon plut atovar havar arat atum ko-an lone hemrit nahokdet aphi ta pisi longle compensation palong pi thekthedetlo puta lamthe arbok ponthu. Barthel pen Priyanka Balmiki, Karbi Anglong News. Kechengsi media abitung atum aphan neli nangchopha ateng pen nangtum dak neli school along an nangpale thek apot nangtum aphan akero lapen kurvangthu pajirlo. Pen Karbi Anglong arat atum aphan sitame neli ahin pen neli labangso patumi dik Hamren along Vothatlangso LAC a MLA Rupsing Teron akehai pen isi hini KSA aphan kipudam lapen jasemet pet la KSA a leader atum school kakhuli aputhak apotsi lam kaningje aputhak apot neli lamthe isi hini alangphan lamthe kevoi kangtung do lapen alangphan sitame karju kangtung do, lasi Karbi Anglong arat atum aphan sitame labangso alam kachiniji aphan nangtum sitame labangso alamthe langdunpo pusi neli ahin pen ningthelo. Si neli jasemet pet labangso alamthe abang kipu kangtung lahelo. Kedamtang rong asar amei atum amei along Vothatlangso LAC a MLA Rupsing Teron akehai alangli mei along ajahak alam kaningje abangke alangliphan chelongle lapen labangso alam abangke alangli rat angno abangke diya chohang nangji pusi neli kamatha. Kachohang nangji alamthe abangke lahelo. Alangli neliphan kopine personal direct le nangkipu kali seta KSA leader atum school kakhuli apot alangli kangnek choi. Halaso aputhak abangke alangli lam kaningje abangke klemkledet nangji apotlo. Lapen labangso along kipu thu abang lahelo. Inut a KSA leader abangke nonke nohok ta leledetlo amatsi, rat atum koidetlo amatsi nonke school si kangpulo. Lapen nonke lake master si keklemlo tangho pusi alangli isi kipu. Te master si keklemlo tangho pulo tangte lake isi teachers a society atum aphan kelangrem alam binong penak lake. Tamane ne keklemdun abangke nonke kopilo, teachers klemdunlo pute ne ta la kirure akam si neli ta klemdun ronglo ma, laso a-line alangsi alangli ke ningje rong asonsi theklo. Si nonke alang ta master ansi klem ronglo tangho pulo tangte. Pini America adet along ason son teachers atum aphan helo first class citizen si kipi. Seta pini abangke ilitum a-MLA abang kaningje thu abangke teacher atum aphansi ka-insult asonsi alangli abangke klem rong. Lasi pini labangso nanglitum a-media through pen neli pachini kangtung lahelo. Rupsing Teron akehai nangli teacher aphan konat angle pensi alangli ka la-an kelangrem alam kaningje longpo ma labang rat aphan chepekeng nangji, lasi alangli laso abang diya chohangsi keme pusi neli kipu. Alangli pulo KSA ta nonke do-olo amatsi KSA ta koyatlo. Apotsi inut abangke nonke school khuli ronglo. Apotsi lake nohok ta lelelo. Laso KSA mujut ko-i pu anta alang lake ningje do. Labangke jut jutje abangke lake apor si thanpo. Lapen KSA aphan social guardian kipi ke bang rat atum si pibompo. Jut jutje ke mo lake apor si thanpo. Seta alangli laso kaningje abangke lake pini jasemet pet teachers a society aphan, teachers ahamphang aphan, thanbang atum aphan ka-insult binonglo pusi neli kipudamji abangke lahelo. Lasi non abangke alang langdam sena neli isi karju kangtung abangke lahelo. Alang kaningje ateng ave langdam sena je school ansi khuli ronglo tangho pu. School kakhuli ke kaheno ma, keme ma, Rupsing Teron akehai alangli clarification pitha. Pini Karbi Lo Charli Asong a-president atum jongsi school khuli theklo pulote me-olo pu tong kaningje nangji ma? Ma henolo pulo kaningje nangpo. Seta alangli abangke ka-insult aning aron ajat si alangsi klemthuro. School kakhuli tong keme ma, mate Karbi Lo Charli Asong atum abangke klemthuni abangke gunda, dadagiri, mane along tangka kerung dam, ha kopine koila ka-supply, kopine ka-supply kachonghu, ha thengpi ka-supply, lahai tong klem nangpo pulo ba alang amen dam. Karbi Lo Charli Asong atum keklem nangji asai ke Karbi alo charli, ariso ejang atum aphan kepacharli long laso avarsai, laso kepithek school kangpu ke kemesen asai pusi ke-ongdung arat atum neliphan nangpu. Seta pini abangke neliphan directly nangpu haihe, seta indirectly pen nangkejong pulo tangte neliphansi nangkejonglo pu neli chini peme. Athe pi pulo pulote KSA president non kedo angbong atum madu ta ke school kakhuli ave, la neli anchot along kakhuli. Lapen chinitha Rupsing Teron kehai nangli. Labangso school arta avelang. 2019 si laso school ke matric ketok longchenglang. Lapen pini an laso adim pen ka-success ke nangli adon adon arjudamoi la nelitum a-locality along. Ke-ongdung scooty higher secondary along kelongdun, humingkoi soselo laso school along. Pen kepass tang osomar atum higher secondary along non kepass pen scooty kelongdun, laso school kakhuli heno ma. Rupsing Teron along laso aphan clear pitha. Pini labangso school ajoine pen non netum along dak charlivek, nelitum than longvek, nelitum laso school pen pepass longvek osomar atum banghini atum non Indian Army along sakori longlo. Inut abang non joining pu longle chelang seta longlelo ta. Inut a-student first batch, Sarlongki Teron, nelitum hem oso malo. Laso school alongsi kacharlilo. Diphu Medical College along non doctor charlibomlo. Laso school kakhuli heno pu he. Rupsing Teron laso aputhak apot clarification chipitha. Lasi pini alangphan kipu kangtung ke lahelo. Nangli kamatha pame pen tong kaningje ma, ma hor araki pen tong nangli kaningje ma, kopine apot tong nangli kamatha keplengte apot tong nangli son ningjedet ma. Laso aputhak apot nangli clarification chipivek tha. Lake, laso apot jongsi nangli jongsi chiputhu thekthe, nangli jongsi chipachok thekthe pulo tangte, kethek kere atum, students society pen danglok, kethek kere atum nangliphan nangdiya un-e laso alam ke. Athe school aphan ka-insult ke madu ta moral right ave lake. Pini alangli ke West Karbi Anglong pen, Baithalangso pen kehai, inut a-MLA lo. Alang MLA amatsi alang medang amatsi chevang nangji. Labangso school kaparjap ko-anlo ne kesung nelitum. Laso poisa ave, tangka ave, anut anut along pen netum akerap kachohang. Anut anut officer atum nelitum aphan bang aning kehang, ko-an ma bang nangkerapdun, nangpidun, lasi netum rung. Lake social isi organization apotsi netum ladak anut anut netum chohang dam pen bang nangkerap atum ta dolo. Seta pini an Rupsing Teron akehai laso school aphan ke nangkerapdun ke aphi alang lo school kakhuli apotsi alang abangke amek nangkesodun, nangka-insult dun pulote lasonthot aning kaheno amonit ke neli theklongle lang. Pini alangsi vang nangji apotlo, nanglitum school khulilo melo. Pini laso school kakhuli ajok, laso school along non lo thanbom, thanbang atum bang 16 do. Neli inut kereng alogot, nelitum a-family kereng alogot, la bang 16 atum aphan netum, alanglitum aphan ta pareng pon avarsai kipi ponlo. La heno pu he, Rupsing Teron. Lake netum keklem chokche pu he. Pini government atum along ta scheme do, private school atum ta, on total atum ta job orientation kipi do latum apotsi government atum ta private school ta pareng nangji lapu anta alangtum along kachingvai alam ta do. Seta pini abangke alang abangke school kakhuli abangsi kangnek choi thulang, kijutlo pusi kipu. Lasi lapuson amonit ke lake MLA kechoji a-right ta ave. Lapen kijutsi neli kipu kangtung lahelo. Alangli jongsi lapu-an akethek aret, lapu-an akiri. Samelangso Jun Rongpi arong lapen Kangthim Rongpi arong along kedo Terang kedo-an ahemtun atum chingrumsi anisan kecho ajaimek dengpon. Jangmi niphai 4 arni, lakha 14 Korkanthi constituency keparlo Samelangso Sangthia polling station arlo Kangthim Rongpi arong lapen Jun Rongpi arong along kedodun Terang ahemtun kedo-an chingrumsi pangrumpet don 15 an chetongponsi ningkan isek pen ning cheparongsi anisan kecho ajaimek dengpon. Lasonsi kevangjilang moning asengkan pen ke la-an sose chingrum ponthuji lapen hem isi angbong choklem chodam alamthe lapen kesung keboi ahut kacherap thekji aphan pura chethan chimum ta padopon. Jasemet bangso amei mate kepangrumpon lake Ronjon Terang, Mohon Terang atum ahin pensi pangrumpon. Ahok hem isi angbong kachinghon kachingrum thek lake isi kemesen asai binong athe kesung keboi mate pirthe ajat along setame kechengsi ke bangjok ahemtun atum seta kacherap paprang nangji ke hem isi emena amonitsi cherapji. Lasonsi pini bangso ajaimek mesen me-et pen pachunpon longlo pusi nelitum apherangke Samelangso pen Longbamon Ingti birta nangpale. Bor-im Bey ahem kechengsi apharman sining recho barithe arnam aphan mesen pen chethok chijirpo. West Karbi Anglong Hamren constituency keparlo Hing Arleng Sarsing Rongphar arong amekar Bor-im Bey ahem Jangmi achiklo niphai 4 arni kechengsi avophong sining recho barithe arnam mesen me-et pen chethok chijirpon. Karbi aron barim atum hako pirthe longle kangduk ahut pen tame thanthili pen arnam kedo-an aphan chethok chijirbomsi vangbomlo. Labangso angbong pen kethe arnam lake sining barithe arnam henlo. Bangso arnam aphan hako pen tame Karbi Karbak aso atum ke kethe keding kemanji lapen keso ke-un-eji aphan pura chethok chijirbom vangbomsi non tame klembomlo. Lason thakthaksi Bor-im Bey ahem along tame apo avophong jutdet pen kechengsi apharman amethang avophong sining recho barithe arnam aphan chethok chijirponlo. Bangso sining barithe arnam chethok chijirpon along vomut vokan phak angthin tame mesen me-et lapen non ephrang kevangji arni an tame mesen me-etji pusi nangthan pachinidun. Sining recho barithe arnam chethok chijirpon along rong asar Sarsing Rongphar, habe Longsing Tokbi lapen donrap kedo-an atum chetongdun lapen hako aron atang ateng pen kosonsi keklem kedam ma, laso ateng klempon pensi mesen me-et pen chethok chijirponlo puta nangpachinidun. Borthok pen Priyanka Balmiki, Karbi Anglong News. Nelimen Sarsing Rongphar, rong asar, lapen pini ladak nelimekar lo, lasi Bor-im Bey ahem chojunlo, lasi neli ahin pen aphrangsi nanglitum aphan laso Karbi Anglong along laso birta paita aphan nangkahumri thek, nanglitum akam suri do sitame nangkahumri thek apot neli ahin rong asar pen nangliphan kurvangthu akardom pajir-iklo. Lasi lahelo pini labangso chojun along, laso chojun along karklipon, laso Mohet Longri Habe thanponlo, lasi kevangji arni aphan sitame dak itum Karbi akhei hongari atum ke ephrang kevangji kesungji keboiji abangke hala phak angthin lo, itum apunji kalo mate itum akitap lo. Lasi Waidak Klarsa pen Longri Habe pen thanlo je ephrang kevangji aphan abangke thangnat akesung ave pusi than. Lapen kadokave theklonglo, lasi ning arong ning aje pen, no, habe bangthrok, nekong habe neje habe anta theklong saro lasi chorolo lapen ako ahoklo, labangso Karbi Anglong, Karbi akhei ke ahok khei kangthim pinak. Lasi lapen ako jutang ta bang khei pen cherari pin pen itum dopet lapen ako Karbi akhei along labangso se karkli pu abangke kethenei ilitum a-festival lo, la chojun helo. Lasi labangso chojun along ilitum bang horhak hortebuk kachepha. Lasi non vangpetlo, lasi ingsamjin pen non Longri Habe ta thanlo, thangnat akebeng kephan avelo pusi thanlo, lasi ingsamjin pen labangso amei ta ingsamjin pen chunpo, lasi neli lamthe ke pa-an si ingtonkoklo, kardom.